Вай сий долчу элчан новкъарлонаш яр АллахӀа хьарам дина. АллахӀа боху: «Баккъалла а АллахӀан а, Цуьнан элчан а халахуьйтуьйтуш берш, АллахӀа неӀалт аьлла царна дуьненахь а, эхартахь а, кечдина царна сийсаза Ӏазап». АллахӀа вайна гуча а даьккхина и. Цхьа кериста стаг вара, Анасе хьадисехь ма-дийццара, Сахьихь ал-Бухари, Муслим чохь ду и. Иман диллира оцу кериста стага. Бакъарат, Ала Ӏимран дийшира цо. Пайхамарна доьссина Къуръан дӀаяздеш вара и. Цул тӀаьхьа юханехьа кериста дин тӀе лецира цо. «ВаллахӀи, Мухьаммад, ас яздинарг бен цхьа а хӀума хууш ма вац», олуш хилла цо. Цул тӀаьхьа и стаг велча дӀавоьллира и, латто хьалатесира и. Цуьнан накъосташ пайхамаран асхьабаш хьалаваьккхина и, элира. Цул тӀаьхьа кхечанхьа кӀорге дӀавоьллира цара и. Юха а латто хьалатесира и. Кхузлух кхечанхьа кхин а кӀорге дӀавоьллира цара и, юха а латто хьалатесира и. ТӀаккха ша ма-варра витира цара и.